Ta'zim dan takrim lôn tuan pertama sekali kepada seluruh pimpinan balai pengajian dan pimpinan majelis taklim nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar nyoe. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh unsur Muspika Kecamatan. Yang terhormat Teungku Geuchik serta perangkat-perangkat desa, yang mulia Teungku Imum dan tokoh-tokoh agama. Istimewa penghormatan lôn tuan kepada seluruh para pemuda, para pemudi, masyarakat nyang na di gampông nyoe. Di mana bak malam nyang berbahagia nyoe ka geunampakkan kepada geutanyoe bersama sampai di mana persatuan dan kesatuan mereka. Sehingga mimbar yang begitu indah, suasana yang begitu menyenangkan, dan keadaan yang begitu aman telah terlihat dan terasa oleh geutanyoe ban bandum, semua itu adalah berkat persatuan dan kesatuan. Mungkin bila seandainya para pemuda, masyarakat nyang na di gampông nyoe hana kompak tentang perenang pandai bermain minyak di atas air, saling menggunting di dalam lipatan, desersi keluar daripada persatuan, maka acara bak malam yang berbahagia nyoe tidak akan terwujud. Karena pakon persatuan diibaratkan bagaikan seekor singa. Dalam arti, geutanyoe nyang bersatu, geutanyoe nyang kompak, akan punya kekuatan sebagaimana kekuatan yang dimiliki oleh singa. Sebahagian daripada yang maklum, di dalam glé rimba Tuhan nyang raya nyan, makhluk yang namanya singa, apakah diadakan pemilu ataupun tidak, voting ataupun hana, yang namun dia selalu menjadi raja. Kenapa? Karena kekuatan yang dimilikinya. Sementara makhluk-makhluk yang lain, yang ubit-ubit, yang lemah-lemah, ban bandum dijadikan mangsa dan makanannya singa, karena memang mereka tidak punya kekuatan sama sekali. Apabila kita bermaksud kepada sebuah kemenangan, maka backgroundnya adalah kekuatan. Dan bila mana kita bermaksud kepada sebuah kekuatan, maka harus dilatarbelakangi oleh persatuan. Dan bila mana kita bermaksud kepada persatuan, maka harus saling silaturahmi. Tanpa silaturahmi, persatuan takkan pernah lahir. Tanpa persatuan, kekuatan takkan pernah terwujud. Tanpa kekuatan, kemenangan adalah ibarat dari satu mimpi. Oleh karenanya, para hadirin dan hadirat, para pemuda dan para remaja sekalian, khususnya masyarakat Gampông Teungoh Blang, umumnya masyarakat yang na di sekitar, persatuan yang ka na perlu dibina dan diorganisir. Karena pakon, al-haqqu bila nizam yaghlibuhul batil bin nizam. Kebenaran yang tanpa persatuan, kebenaran yang tanpa peraturan dapat dikalahkan oleh kejahatan yang punya persatuan dan punya peraturan. Penghormatan lôn tuan yang sangat-sangat istimewa nakeuh kepada seluruh para hadirin dan hadirat, kaum mak, kaum ayah, di mana bak malam yang berbahagia nyoe ka tameusapat siat dalam rangka geutanyoe jak deungoe sipatah dua kata. Semoga geutanyoe sama-sama tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah menjadikan narit ié teubiet dari babah lôn tuan, kalimat demi kalimat ié teubiet dari rukung lôn tuan. Semoga beumaséh, beujeuet keu ubat, beujeuet keu naseuhat dan beujeuet keu peunawa. Andai kata ujeuen beujeuet keu ibarat payong, andai kata malam beujeuet keu ibarat ija limbot, beumanfaat uroe, manfaat malam, yakni manfaat dunia dan akhirat. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ya Allah, jadikan kami bagian daripada orang-orang yang mendengar perkataan demi perkataan, terus merealisasikan perkataan yang benar di dalam kehidupannya sehari-hari. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Saban-saban geutanyoe tameudoa bak Allah. Beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe dakwah. Beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe ceuramah. Kemudian, apabila di dalam dakwah nyan na haba nyang beutôi, di dalam ceuramah nyan na kalimat-kalimat nyang beubau naseuhat, beuneupeujeuet geutanyoe sigoe teuk lé Allah Taala keu ureuëng nyang peubuet dan keu ureuëng nyang amalkan naseuhat tersebut di dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, khususnya masyarakat warga Gampông Teungoh Blang. Lôn tuan hadir di sinoe bak malam nyang berbahagia nyoe, diminta untuk memberikan tausiah atau ceramah agama atau nyang ka biasa takheun lé geutanyoe dakwah maulid. Kasat lôn tuan khususnya, yaitu ingin menyampaikan patah dua kata yang di dalamnya na satu dua ilmu keu geutanyoe masyarakat gampông nyoe dan juga kepada para pemuda yang na di sinoe. Di mana geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe ka tanampakkan berapa banyaknya tenaga yang sudah kita korbankan. Bahkan betapa banyaknya harta yang ka geutanyoe korbankan. Dengan kasat geutanyoe merayakan hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Droen kaum mak, hék bak neumagun, hék bak neupeusiapkan khanduri. Kaum ayah, hék bak geumita bahan, geumita péng untuk na khanduri. Meunan cit di geutanyoe nyang muda-muda, hék tapeusiapkan teumpat, mulai daripada bunoe uroe, bahkan takeureuja mulai daripada malam baroe sampai malam nyoe, bahkan kadang-kadang sampai keu singoh. Nyan tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala ban bandum beujeuet keu sabab geutanyoe meunambahkan amal, amal geutanyoe singoh di watée uroe akhirat. Óh lheueh nyan, peue nyang ka geutanyoe lakukan bak malam nyang berbahagia nyoe. Pertama sekali, taharapkan beujeuet keu sabab untuk mendapatkan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa Taala, khususnya kepada geutanyoe para pelaku. Meunurot lôn tuan deungoe, lôn tuan baca bunoe bak amplop, memang sangat luar biasa. Sumbangan geutanyoe, santunan geutanyoe keu aneuk yatim, 3.015.000 per aneuk yatim. Tamah lom deungon ija krôk. Pertama, lôn tuan ingatkan kepada mak-mak aneuk yatim, nyan amplop nyang ka na nyan neumat beugét, nyan adalah harta aneuk yatim, nyan neusimpan beugét, neumanfaatkan beugét, bék neupakék kepada sesuatu yang hana bermanfaat kepada aneuk yatim atau hana bermanfaat terhadap agama jih. Kemudian, dubnan persatuan nyang ka na bak geutanyoe di gampông nyoe, tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala beubeutôi-beutôi jeuet keu amal. Beubeutôi-beutôi jeuet geutanyoe kepada perantara untuk menyampaikan santunan kepada aneuk yatim. Kemudian beujeuet geutanyoe kepada perantara untuk menghasilkan ilmu kepada masyarakat. Deungon sabab tapeugét acara malam nyoe, deungon sabab tasediakan teumpat inoe, beurôh geutanyoe itamong di dalam ureuëng nyang cinta terhadap ilmu, atau cinta kepada ahli ilmu. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kun aliman." Hendak adalah kamu itu orang yang berilmu. Au muta'alliman, atau kalau kamu bukan orang yang berilmu, jadilah kamu orang yang menuntut ilmu. Au mustami'an, atau bila memang dua macam nyan hana mungkin, ureuëng berilmu kon geutanyoe, ureuëng malem kon geutanyoe, lheueh nyan ureuëng tuntut ilmu yang rutinitas geuh nyan mencari ilmu juga keuh, yaitu para santri. Jadilah geutanyoe mustami'an, orang yang mendengarkan ilmu. Tateukeudi cit han jeuet geutanyoe kepada ureuëng yang mendengarkan ilmu, jadilah kamu itu muhibban, orang yang cinta kepada ilmu. Dalam satu riwayat, "Fala takun khamisan." Jangan adalah kamu orang yang kelima. Bak saboh riwayat, "Fala takun rabi'an." Jangan adalah kamu golongan yang keempat. Teuh golongan yang keempat, kon ureuëng yang berilmu, kon ureuëng yang mencari ilmu, kon ureuëng yang mendengarkan ilmu. Nyan nyang keupeuet nyan, fatahlik, maka binasalah kamu. Meunyoe lam riwayat, saboh treuk kon ureuëng alim, kon muta'allim, kon ureuëng deungoe ilmu, kon ureuëng nyang cinta terhadap ilmu dan ahli ilmu, maka nyang keulimong nyan adalah kelompok nyang binasa. Nyan nyang paleng peunteng daripada inti acara geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Karena implementasi daripada acara geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe adalah cinta terhadap Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan untuk memperbaiki akhlak manusia, untuk menjadikan manusia ini berakhlakul karimah, berakhlak yang mulia. Akhlak yang mulia itu adalah siratal mustaqim, jalan yang lurus, yang diibaratkan bagaikan, bukan, lebih halus daripada ôk dan lebih tajam daripada mata peudeueng. Nyan jalan yang lurus. Meunyoe Imam Al-Ghazali neupeugah, sibarangkasoe ureuëng nyang dijak bak jalan nyang lurus nyan dipastikan seulamat watée uroe akhirat. Tapi jalan nyang lurus nyan adalah bagaikan seuheulai rambut, bagaikan mata pedang, halus dan tajam. Puih bak tajak. Meugeusé u wie bék ôk kon lé jalan nyang lurus. Meugeusé u uneuen bacut kon lé jalan nyang lurus. Tapi jalan nyang lurus nyan nyang beutôi-beutôi paih bak teungoh. Tetapi Imam Al-Ghazali juga memberi kepada geutanyoe, tateukeudi geutanyoe han ék tajak bak jalan nyang lurus, han ék tajak bak jalan teungoh, beuleulah tajak bak jalan nyang toe deungon jalan nyang lurus. Insya Allah, uroe akhirat singoh seulamat. Tapi meunyoe brat tajak blah uneuen, atau brat tajak blah wie, jiôh deungon jalan teungoh-teungoh, nyan dikhawatirkan kepada kebinasaan uroe akhirat. Nyan jalan nyang teungoh nyan, itulah yang diibaratkan dengan siratal mustaqim. Siratal mustaqim itulah akhlak yang mulia. Khairul umuri ausatuha. Urusan yang paling baik itu adalah tengah-tengahnya. Peue makna teungoh-teungoh? Kon brat uneuen dan juga kon brat wie. Contoh, nyoe keuh mangat muphom dah. Miseue jih akhlak geutanyoe di dalam berharta. Nyan na lhée macam akhlak ureuëng menyangkut dengan harta. Blah uneuen kriet. Blah wie tabzir. Bak teungoh-teungoh geukheun deungon sakha. Blah uneuen kriet, blah wie boros, bak teungoh-teungoh geukheun deungon murah. Kriet, arti kriet tidak mau mengeluarkan harta pada yang berhak dan bermanfaat. Nyang kriet itu. Meunyoe lam bahasa Aceh, na laén lom. Na kriet, na liet, na leukiet lom. Meunyoe kriet nyan biasa-biasa. Meunyoe liet nyan ka luar biasa bacut. Meunyoe leukiet nyan sangat-sangat luar biasa. Ureuëng nyang kriet nyan han geutem peuteubiet harta kepada yang berhak dan yang bermanfaat. Meunyoe ureuëng liet nyan keudroe geuh han geupeuke. Nyan liet. Droe geuh geupeureulée tapi hana geupake, geutheun. Meunyoe surah aneuëk miet, nyan ka mulai musom watée pajoh kueh, nyan ka liet geukheun. Na nyang saboh macam treuk leukiet. Meunyoe péng ka geuikat nyan, nyan adak beusakét keu hana geupake lé, nyan leukiet geukheun. Meunyoe aneuëk miet item tamong lam WC jak pajoh kueh, keutimbang daripada ipajoh di luwa WC. Nyang peunteng bék iteupeue lé ngon, nyan leukiet. Nyan kriet, liet, pulom leukiet, nyan akhlak tercela. Kemudian saboh treuk rawi tabzir. Tabzir nyang biasa geutanyoe kheun mubazir. Makna tabzir pun mempergunakan harta pada yang tidak berhak dan tidak bermanfaat. Nyan tabzir. Meunyoe kriet bunoe, na nyang berhak han geutem peuteubiet, na nyang bermanfaat han geutem peuteubiet. Teubalik jih adalah geukheun deungon tabzir. Orangnya dikatakan dengan mubazir. Mubazir itu adalah ikhwan syaitan, temannya para syaitan. Contoh, aneuk muda ini peugah turnamen bola voli. Nyan meusti contoh. Mita-mita dana, peureulée dana sekitar 40 juta. Ipaho péng sabe keudroe-droe nyang ka na péng 10 juta. Ijak teuk bak Teungku Haji lam gampông nyan. Ya, keubeutulan Teungku Haji nyan le péng bacut dan meu'ue bacut geuh nyan. Ikheun lé aneuk muda. Teungku Haji, kamoe aneuk muda reuncana peugét turnamen voli. Abéh dana sekitar 40 juta. Ka lheueh kamoe peusapat péng sabe keudroe-droe, nyang na péng 10 juta. 30 juta treuk hana péng. Tanyong lé Teungku Haji, meunyoe hana péng kiban cara kapeugét turnamen? Nyan kheueh reuncana kamoe jak keunoe bak Teungku Haji keuneuk jak lapor atra nyan. Sabab kamoe teupeue Teungku Haji nyoe adalah ureuëng murah até. Dikheun Teungku Haji nyoe ureuëng murah até, meuri beudôh ulée keudôk, ié kudôk bacut Teungku Haji. Dudoe geutanyoe padub han sép. 30 Teungku Haji. Ka béreh Teungku Haji. Awak kah peusaho ju ubena nyang han sép bak lôn kacok. 30, 40, 50 barangkadup nyang han sép bak lôn kacok. Nyan pakai péng keu turnamen voli, keu turnamen voli atau turnamen bola. Na manfaat mak? Na? Hana. Na hak geupakai harta keunan keu turnamen voli? Hana. Nyan Teungku Haji nyan geukheun gobnyan ureuëng nyang mubazir. Mempergunakan harta pada yang tidak berhak. Nyan juga akhlak tercela. Nyang bak teungoh-teungoh jih teuh, nyang bak teungoh-teungoh jih adalah geukheun deungon sakha, murah até. Peue makna murah até? Mempergunakan harta pada Geujeuet neukheun lé Nabi, "An-nasu kulluhum niyamun," manusia seluruhnya dalam keadaan tertidur. "Fa idza matu intabahu," apabila mati baru jaga. Nyoe tanyoe dalam keadaan udeb nyoe, nyoe teungeut mandum. Droe nyang duek inan teungeut, lôn nyang duek inoe teungeut. Teungeut peue? Hana mengerti yang sebenarnya. Lagée ureuëng teungeut hana mengerti keadaan yang terjadi di sekelilingnya. Begitulah geutanyoe nyang udeb uroe nyoe hana tateupeue nyang sebenarnya. Ureuëng teungeut pajan barô geuteupeue nyang di sekeliling gobnyan, di saat gobnyan jaga. Geutanyoe nyang udeb uroe nyoe pajan barô tateupeue nyang sebenarnya, di saat geutanyoe maté. Nyan begitu maté teuha. Nyoe ureuëng chik geutanyoe ideh lam kubu, deuh geukalon aneuëk nyang duek inoe malam nyoe. Deuh geukalon aneuëk nyang na inoe malam nyoe, deuh geukalon aneuëk nyang i rumoh, deuh geukalon aneuëk nyang bak keudè kopi, deuh geukalon aneuëk nyang seudang taat, deuh geukalon aneuëk nyang seudang maksiat. Aneuëk nyang seudang taat menggembirakan mereka. Aneuëk nyang seudang maksiat menyusahkan mereka. Deuh geukalon tu. Na meutheun, hana meutheun. Meunyoe watée udeb, ilikot tameh hana takalon. Watée lheueh maté, busot. Watée udeb, ilikot tabeng hana takalon. Watée ka tamaté, jangankan tembok, tanoh tujoh lapéh nyan busot deuh takalon. Faiza matun tabahu, apabila maté baru jaga. Begitu nyawöng iteubiet lam badan, preuek jaga ureuëng ka maté tu. Nyoe lagoe, lagée geupeugah lé gurée-gurée. Nyoe lagoe, lagée geupeugah lé para ulama. Nyan watée ka iteubiet nyawöng baru tateupeue atra nyan. Meunyoe gohlom nyan, hana. Nyang keujeuet ramé ureuëng nyang tamong kubu, ibarat daripada ureuëng jak u laôt. Man dakhalal qabra bila amalin kaman dakhalal bahra bila safinatin. Ureuëng nyang tamong kubu tanpa amal nyan saban that lagée ureuëng bloh lam laôt tanpa kapai. Meunyoe tajak lam laôt hana kapai, nyan keu maté 99%. Seulamat 1%, bahkan nol koma sekian-sekian persen untuk seulamat. Ureuëng tamong lam kubu tanpa amal. Ureuëng hana seumayang geumaté geutamong lam kubu. Ureuëng hana taubat geutamong lam kubu. Ureuëng peubuet maksiat geutamong dalam kubu. Kuburan nyan adalah tempat yang penuh dengan kebinasaan. Meunyoe ureuëng lam laôt, ureuëng nyang buhuk nyan, nyang leubeh beurharga bak geuhnyan adalah jeregen. Nyang leubeh beurharga bak geuhnyan adalah ban beukas nyang lheueh tapompa angén, tatiek keu geuhnyan lam laôt. Itu leubeh beurharga keutimbang daripada saboh umpang méuh. Ureuëng teungoh meucapo-capo nyang laôt geulakée bantu bak geutanyoe. Teungoh geulakée bantu nyan tatawarkan bak geuhnyan, "Wahai abang, wahai ayah, peue lôn jok keu droeneuh ban beukas atawa lôn jok keu droeneuh méuh saboh umpang?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn ban beukas mantong." Karena ban bekas yang bisa menyelamatkannya, méuh tidak bisa menyelamatkan. Begitulah perumpamaan ureuëng nyang na lam kubu. Mak geutanyoe nyang na lam kubu, ayah geutanyoe nyang na lam kubu, lakoe geutanyoe, peurumoh geutanyoe, aneuëk geutanyoe nyang na lam kubu nyan, meucapo-capo, meucapo-capo, dihôi geutanyoe nyang udeb. Ayah geuhôi aneuëk geulakée bantu. Mak geuhôi aneuëk geulakée bantu. Lakoe geuhôi peurumoh, geuhôi aneuëk geulakée bantu. Begitu juga sebaliknya, seorang istri memanggil suami dan anak-anaknya untuk membantu. Walau sikrek, "Astaghfirullahalazim li wa liwalidayya." Nyan takheun sikrek leubeh beurharga keu nyan daripada peue laén. "Astaghfirullahalazim, lôn lakée amphon desya bak Droe, ya Allah. Li, desya lôn, wa liwalidayya, dan bagi desya dua ibu bapak lôn." Aneuëk nyang berdoa, lagée nyan meudoa, meunan neuteurimong lé Allah. Sebagaimana doa ureuëng syik terhadap aneuëk, lagée meudoa, meunan neuteurimong lé Allah. Nyan nyang sangat berhak. Tapi uroe nyoe karena geutanyoe mantong udeb, atra nyan han deuh takalon, mak. Atra nyan han deuh takalon, wahai ayah. Atra nyan han deuh takalon, wahai para pemuda. Tapi yakinkanlah, itu semua akan kita lihat dan akan kita rasakan. Sama dengan mi dan ayah para pemuda sekalian, geutanyoe lam udeb nyoe ibarat daripada lam lumpoe. An-nasu kulluhum niyamun, manusia seluruhnya dalam keadaan tertidur. Berarti Kelakuan yang terjadi lam udép nyoe ibarat daripada lumpoe. Lumpoe nyan pura-pura kon biet-biet. Lumpoe sementara, tidak abadi. Tateukeudi seunang dalam udép, nyan seunang dalam lumpoe. Pura-pura dan sementara. Tateukeudi menderita dalam udép, nyan menderita pura-pura, sementara, kon hakiki dan kon abadi. Nyan beuneuyakin. Meunyo ragu neuh neuci jak pareksa. Neuci duek ngon ureuëng nyang neukira lé droe menderita. Neuci duek ngon ureuëng nyang neuanggap lé droe bahagia. Neuduek neupeugah haba, neuteumanyong-teumanyong, teumanyong-teumanyong, neukalon pikeran geuhnyan teunang atawa hana. Meunyoe ureuëng nyan na ibadat, pasti teunang pikeran, walau udép miskin. Meunyoe ureuëng nyan hana ibadat, pasti hana teunang pikeran, walau udép dalam keadaan banyak harta. Nyan pasti nyan. Karena lam Quran neupeugah, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Yakin olehmu hanya dengan beribadat kepada Allah Taala até nyan tentram. Tanpa ibadat han tentram. Meunyoe ureuëng na tentram até gara-gara harta, tanpa ibadat, gara-gara harta tentram até, berarti sulet Al-Quran. Meunyoe na ureuëng tentram até gara-gara pangkat dan jabatan, sementara ibadat hana, berarti sulet Al-Quran. Geutanyoe ureuëng beriman tayakini Al-Quran nyoe adalah benar. Hana sulet. Al-Quran mengatakan, hanya dengan beribadat, hanya dengan mengingat Allah, até akan tentram. Contoh, sidroe ureuëng cukup gasien, geulumpoe kaya. Sidroe ureuëng, rumoh geuhnyan gubuk, taméh rumoh geuh kayée bulat-bulat, aleue rumoh geuh trieng, bintéh rumoh kadang-kadang kulét trieng. Geulumpoe teuk geuhnyan ka kaya. Rumoh geuh sang-sang ka ubé meuseujid dua lapéh lom. Óh lheueh nyan moto geuh geulumpoe meusipreuk di halaman rumoh. Nyan kiban peurasaan geuhnyan lam lumpoe luar biasa. Cukup seunang. Habéh seunang. Teungoh geulumpoe-lumpoe kaya, preuk jaga. Ban geugeue u sampéng ka aleue trieng, bunoe spring bed. Nyoe ka aleue trieng. Ban geukalon bak bintéh, kulét trieng, bunoe tembok. Geukalon u ateueh, deuh cahya buleuen. Ubong baliho caleg nyang hana lewat. Bunoe nyang deuh bak geuhnyan loteng. Barô geuteupeue, rupanya keulumpoe kaya. Seandai jih lumpoe nyan jadi keunyataan, alangkah bahagia. Seunang dalam lumpoe, pura-pura dan sangat sementara. Begitu jaga berhadapan dengan yang sebenarnya. Seubaliknya, lagée nyan, ureuëng geulumpoe menderita. Sidroe ureuëng kaya geulumpoe rampok geuligong. Harta ka abéh icok, peurumoh ka dipoh, aneuëk ka lheueh ipoh. Gobnyan ka diikat. Diikat, ipeulungkok, igilhô bak takue. Geukheun lé ureuëng kaya nyan, "Hai peurampok, Ka kapoh peurumoh lôn ka keu kapoh, ka kapoh aneuk lôn ka keu kapoh, harta lôn ka cok keudeh mandum. Lôn kumohon bak kah bék kapoh. Ijaweueb lé peurampok, "Droe-droe neuh kupeuhabéh." Icok peudeueng sab ipeuduek bak takue. Satu, ikheun lé peurampok. Dua. Geupike geuh nyan meunyoe trok bak lhèe treuk langsong putôh takue. Ikheun lé peurampok, "Meuratéb," ikheun. Na peurampok geuh akai. "Neumeuratéb bang," ikheun. Keunan ladôm ureueng teuingat poh gob yue meuratéb. Na até ineuk poh gob, yue meuratéb. "Neumeuratéb bang." Geuseuôt lé ureueng nyan, "Allahu Akbar." "Kon nyan, la ilaha illallah," neukheun. Geujaweueb lé abang nyan, "La ilaha illallah." Lheueh kheun la ilaha illallah, pap, itimbak. Pak, maté. Ho rhot geuh abang nyang meuninggai nyan? Lam syeuruga geuh. Pakon rhot lam syeuruga? "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah, ai ma'al faizin." Sibarang kasoe ureueng nyang akhé kalam jih la ilaha illallah tamong syeuruga tanpa hisab. Gara-gara geumeuratéb bunoe akhé kalam nyan la ilaha illallah. Seolah-olah ikheun lé ureueng poh, "Nyan kalon lôn kiban geuh akai. Demi droen tamong syeuruga, lôn siap tamong neuraka." Karena geumeuratéb rhot keu lam syeuruga. Teungoh-teungoh geumeuratéb lé ureueng kaya nyang geulumpoe rampok bunoe, lheueh geumeuratéb, preuk jaga. Hana jadeh, ikoh takue geuh lé peurampok. Ban jaga geuh geu-geu bak takue geuh mantong sambong. Geu-geu rot uneuen mantong ma aneuk miet. Geu-geu rot wie mantong aneuk miet. Barô geuteupeue rupanya lôn lumpoe bunoe, untông lumpoe. Seandai jih keunyataan ka abéh lôn. Di ureueng gasien nyang geulumpoe kaya bunoe geuandai, seandai jih lumpoe nyan jadi keunyataan, alangkah bahagia. Ureueng nyang kaya nyang geulumpoe meudeurita, seandai jih lumpoe jadi keunyataan ka abéh. Itulah kehidupan. Jadi, beurangkapeue sakét, beurangkari anggota sakét berakhir dengan kematian. Tapi sakét até mi hana berakhir dengan maté. Meuefek watée geutanyoe tamaté. Watée taneuk maté geutanyoe godaan nyan hebat. Ureueng taruhannya adalah iman. Uroe nyoe dalam udeb geutanyoe meuiman. Watée geutanyoe takeuneuk maté, nyan iman geutanyoe diusaha dipluek lé Iblih. Maka trok Iblih. Lam saboh riwayat, sidroe ipeuleumah mak, peue kheun, berbentuk mak, sidroe berbentuk ayah. Ikheun lé jén nyang beuntuk mak, "Neuk, meunyoe na sayang keudroe keu aneuk, ka seutôt aneuk agama mak." Ikheun lé ayah, "Aneuk, meunyoe na sayang keudroe keu aneuk, ka seutôt agama ayah." Agama mak Nasrani, agama ayah Yahudi. Nyang maksud lé Iblih agar aneuk nyoe bék maté di ateueh Islam, bék maté di ateueh iman. Sidroe pakat keu Nasrani, sidroe pakat keu Yahudi. Na nyang saboh riwayat, ureueng watée keuneuk maté nyan grah luar biasa. Nyang keujeuet na ladôm ureueng peue kheun, até ureueng kana saat nyan kan geucok ie, geusiliet bak bibi. Meuteuoh nak puléh grah. Han puléh. Dum na grah geuh. Seandai jih seuluruh ie nyang na di ateueh bumoe nyoe tatunggeng lam rukung geuh nyan, han puléh grah meulimong. Nyan ban perasaan grah. Pulom tasiliet ie. Tapi hana buku nyan, ie nyan siliet-siliet ju. Tapi kon untuk puléh grah. Nyan dalam suasana nyang lagée nyan, datanglah Iblih. Imé ie. Dipeurupa droe deungon ureueng nyang paleng akrab deungon calon ureueng maté. Nyang keuneuk maté aneuk, nyang paleng krab aneuk nyan ngon mak. Maka Iblih nyan dibentuk, berbentuk deungon mak ureueng nyang keuneuk maté. Watée ikalon lé aneuk, ie geumè lé mak ikheun, "Mak, neubi mak ie nyan keu lôn dua nyoe." Geujaweueb lé mak, iblis nyang berbentuk mak bunoe, "Neuh, dari beurokon sampoe uroe nyoe neuh, lôn sayang that-that keu gata. Pemberian lôn beurokon keu gata neuh tanpa syarat, tapi uroe nyoe neuh harus na syarat." "Peue syarat jih, Mak?" "Aneuk, barô lôn bi ie nyoe keu gata, taikrar deungon lidah gata, lôn sibagai Tuhan gata." Ijaweueb lé aneuk miseue, "Mak, lidah lôn ka kreueh, Mak. Lidah lôn ka ceukang, Mak. Hase lé lôn ikrar droen sibagai Tuhan." "Aneuk, meuhase ka ikrar lôn sibagai Tuhan, ka isyarah aneuk ngon anggota gata." "Mak, anggota lôn ka lumpuh, Mak, han ék lé lôn rak." "Aneuk, meunyoe han ék ka isyarah ngon anggota, ka isyarah ngon peulumpuek mata kah." "Mak, mata lôn ka teupet, han ék lé lôn geuh. Mata lôn ka teublie, Mak, han ék lé lôn pet." "Aneuk, meunyoe han ék ka isyarah ngon lumpuek mata, ka isyarah lam até kah, lôn adalah Tuhan gata." Nyan bak watée nyan, mi dan ayah, para pemuda sekalian, ngon peue tapeutheun iman? Jaweueb jih adalah deungon makrifah nyang na dalam masa geutanyoe udeb. Apabila dalam udeb nyoe geutanyoe taturi Allah, maka han tapatéh ureuëng nyang na dikeue geutanyoe nyan adalah Tuhan. Han tapatéh. Tapi meunyoe dalam udeb hana makrifah, maka sangat boleh jadi, naudzubillah, summa naudzubillah, ureuëng reulée iman watée nyawöng keuneuk teubiet dalam badan. Hana makrifah watée udeb, itulah yang dikatakan dengan até geutanyoe tidak sehat. Hana sehat até bisa menyebabkan ureuëng geumaté di luar daripada iman. Naudzubillah. Trok lam kubu. Geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Meunyoe hana taturi watée taudeb, pane tateusoe jaweueb. Tanyoe keuchik lam gampông hana taturi, trok ureuëng itanyong, "Soe keuchik inoe gampông nyoe?" Pane taturi jaweueb. Barô tatoh jaweueb bila taturi. Allah Taala hana taturi lam masa udeb, tidak mengerti sifat-sifat Allah. Hana taturi Allah. Ék mungken tajak jaweueb lam kubu, "Allahu Rabbi, Allah adalah Tuhanku." Lé ureuëng nyang talkin geupeuingat. Siat treuk-treuk dua droe malaikat geujak bak droeneuh. Nyang peurtama malaikat Mungkar, nyang keudua adalah Nakir. Dua droe malaikat nyan adalah bandua makhluk Allah saban lagée droeneuh. Kon geujak peuyö droeneuh, kon geujak peukeujeuet droeneuh, kon geujak peutakot droeneuh. Maka apabila geutanyong lé dua droe malaikat nyan, "Man rabbuka?" Maka neujaweueb deungon lidah nyang paséh, deungon iktikeuet nyang sahé, "Allahu Rabbi, Allah adalah Tuhanku." Meunyoe geutanyong lé malaikat, "Man nabiyuka?" Soe nabi gata? Neujaweueb deungon lidah nyang paséh, iktikeuet nyang sahé, "Muhammadun nabiyyi, Muhammad adalah nabi lôn." Geupeurunoe lé ureuëng sunat talkin nyan. Teutapi ureuëng geujaweueb adalah deungon ilmu dan makrifah watée masa udeb. Pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir di dalam kubu bagaikan KTP di dalam nanggroe nyang karu. Umpama jih, kon biet-biet. Pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir nyan ibarat daripada KTP dalam nanggroe konflik. Tajak-jak beurangkaho na sweeping. Até sweeping itanyong, "Na KTP, Pak?" Na. Ikalon KTP, ikalon bak muka geutanyoe, bukan orang yang dicari. Berangkat ikot. "Na KTP, Pak?" Hana. Nyan meusigoe ngon tajaweueb hana, nyan geureudum bak muka. Keudeh lam teupot, keureupoh-keureupoh, jih ideh ju patah patéh. Gara-gara hana KTP. Ureuëng dalam kubu geutanyong lé malaikat, na ureuëng nyang hana geutanyong lé malaikat. Na ureuëng nyang geutanyong. Ureuëng nyang geutanyong kemungkinan dua macam. Mungkin pertama jeuet geujaweueb, mungkin nyang keudua han jeuet geujaweueb. Meunyoe jeuet geujaweueb, seulamat, han jeuet geujaweueb, nyan keumulai detik nyan geurasakan azab sampai singoh dalam nuraka. Kuburan nyan, mi dan ayah, para pemuda sekalian, tempat transit. Kuburan tempat piôh sementara. Tempat piôh sementara menuju syurga atau tempat piôh sementara menuju neraka. Kuburan nyan, mi dan ayah, para pemuda sekalian, raudatun min riyadil jannah, au hufratun min hufarin niran. Kebun syurga atau lubang neraka. Kuburan nyan kebun syurga. Dari syurga teuhah pintoe keunoe lam kubu geutanyoe. Dinginnya syurga. Wewangian bau, apa kheun, wanginya bau syurga itamong dalam kubu geutanyoe. Geutanyoe taduek dalam kubu, dang-dang tatamong dalam syurga. Hana tathèe trép inan lam kubu. Meunyoe kuburan geutanyoe, naudzubillah, lubang daripada neraka. Dari neraka teuhah pintoe keunoe lam kubu geutanyoe. Panasnya neraka tamong keunoe lam kubu. Haro-hara dalam neraka deuh tadeungoe inoe lam kubu. Gejolaknya neraka juga deuh tadeungoe inoe lam kubu. Tadeungoe mantong su neraka putéh ôk teuh, nyoe surah tapeugah uroe nyoe. Apalagi takalon dan geutanyoe tarasakan, naudzubillah. Nyan dua macam kubu deh. Tempat transit menuju syurga atau tempat transit menuju neraka. Kuburan nyan kebun syurga atau kuburan nyan lubang neraka. Meunyoe ureuëng nyang hana geutanyong, nyan berarti kuburan geuh nyan raudatun min riyadil jannah, kebun syurga. Soe ureuëng nyang hana geutanyong? Ureuëng meureumpok, peue kheun, meuninggai malam Jumat atau uroe Jumat, aman daripada fitnah kubur berdasarkan hadis Nabi. Alèh nyan ureuëng nyang meureumpok pahala syahid, ureuëng maté teungoh geujak mita iéleumé, aneuk ijak beuet keudéh u dayah, di dayah meuninggai jih, nyan aneuk nyan syahid, aman daripada fitnah kubur, hana geutanyong lé malaikat man rabbuka. Kuburan jih raudatun min riyadil jannah, kebun syurga. Atau aneuk iwoe i dayah, karena ka habéh beulanja, ijak mita beulanja. Reuncana watée ka na beulanja, isa lom keudéh u dayah. Meuninggai inan gampông, aneuk nyan mantong geukheun muta'allim, orang yang sedang menuntut ilmu, meureumpok pahala syahid. Aman daripada fitnah kubur. Idroeneuh mak neujak dari rumoh reuncana neukeuneuk jak beuet, bak jalan reubah honda meuninggai neuh, pahala syahid. Teungoh neuduek dalam majeulis ilmu, meuninggai neuh, pahala syahid. Neuwoe jak mita iéleumé, meuninggai neuh, pahala syahid. Aman daripada fitnah kubur, kuburan droeneuh adalah kebun daripada kebun syurga. Meunyoe ka geutanyong, meunyoe jeuet tajaweueb, aman. Pajan barô jeuet tajaweueb? Apabila dalam udeb geutanyoe taturi Allah. Man rabbuka, soe Tuhan kah? Jawaban jih, Allah Rabbi, Allah Tuhan lôn. Karena watée udeb makrifah. Makrifah watée udeb, até sehat. Geutanyong, "Man nabiyuka?" Soe nabi gata? Muhammad. Pakon roh tajaweueb Muhammad? Karena dalam udeb geutanyoe taikot syariat Nabi Muhammad. Karena dalam udeb nyoe geutanyoe tapeugét Nabi Muhammad nyan sebagai ikutan dan panutan geutanyoe. Geutanyong bak geutanyoe, "Man imamuka?" Soe imam gata? Jawaban jih, "Al-Qur'anu imami," Al-Qur'an imam lôn. Pakon roh tajaweueb nyan? Sabab memang dalam udeb geutanyoe tameuimum deungon Al-Qur'an. Apabila Al-Qur'an perintah, kita berangkat. Al-Qur'an malah mengatakan jangan, maka kita berhenti. Mundur kata Al-Qur'an, maka jih geutanyoe tatrép. Lagée perintah dalam Al-Qur'an meunan tapeubuet, berarti geutanyoe tameuimam deungon Al-Qur'an. Oi lôn hana jeuet keu Al-Qur'an, hana kuteupue makna Al-Qur'an. ka geupeuteupeue bak geutanyoe oleh para ulama, ka geusuet oleh para ulama dari Al-Quran, dari hadis, neukumpulkan di dalam sebuah kitab, ilmu nyan disampaikan kepada geutanyoe. Nyang nyoe tapeubuet, nyang kon tatinggalkan. Nyang jeuet tapeubuet, nyang han jeuet tatinggalkan. Berarti geutanyoe ka tameuimum deungon Al-Quran. Geutanyong bak geutanyoe, "Man ikhwanuka?" Soe syedara gata? Jawaban jih, "Muslimin wal muslimat," ureuëng Islam, inong dan agam. Pajan barô tajaweueb muslimin dan muslimat nyan sebagai syedara lôn? Apabila dalam udeb nyoe geutanyoe menyelamatkan dan mengamankan ureuëng laén. Neutanyong lé sahabat, "Man al-muslim ya Rasulullah? Manil muslim ya Rasulullah? Ya Rasulullah, siapa yang dikatakan dengan orang Islam?" Nabi neujaweueb, "Man salimal muslimuna min lisanih wa yadih." Ureuëng nyang seulamatlah ureuëng Islam nyang laén dari lidah jih dan dari jaroe jih. Seulamat gob dari lidah geutanyoe. Seulamat gob dari jaroe geutanyoe. Arti jih peue? Lidah geutanyoe tidak membinasakan ureuëng laén. Lidah geutanyoe tidak menzalimi ureuëng laén. Hana tafitnah gob, hana tacaci gob, hana tazalem keu gob. Nyan berarti lidah seulamat gob bak lidah geutanyoe. Jaroe keukuatan. Keukuatan nyang na bak geutanyoe tidak membuat ureuëng laén mudarat. Nyan watée nyan barô geukheun geutanyoe muslim nyang sebenarnya. Soe ureuëng nyang beriman? Ureuëng nyang aman ureuëng nyang laén, jiwa ureuëng laén, harta ureuëng laén aman dari geutanyoe. Hana binasa jiwa ureuëng laén deungon sabab geutanyoe. Hana binasa harta ureuëng laén gara-gara geutanyoe. Nyan ureuëng nyang meuiman. Nyan meunyoe meunan taudeb, keukuatan nyang na bak geutanyoe, peumikiran nyang na bak geutanyoe, hana menzalimi ureuëng laén, barô roh tajaweueb, "Al-muslimun wal muslimat, wal mu'minun wal mu'minat ikhwani." Ureuëng Islam agam, ureuëng Islam inong, ureuëng mukmin agam, ureuëng mukmin inong, nyan adalah saudara. Nyan watée ka mampu tajaweueb atra nyan mandum, maka éh geutanyoe di dalam kubu nyan leubeh mangat daripada taéh di ateueh hotel nyang termahal di dunia. Éh geutanyoe dalam kubu nyan leubeh mangat daripada éhnya pengantin baru. Tapi meunyoe hana atra nyan, han seulamat dalam kubu. Pakon han seulamat dalam kubu? Karena watée taudeb até geutanyoe sakét. Nyang keujeuet hai mi, hai ayah, wahai para pemuda, leubeh-leubeh, ya, geutanyoe nyang ka dewasa, geutanyoe nyang ka usia 40 watée, rajinlah datang ke majelis taklim. Ureuëng inong nyang gohlom jak bak beuet, neujak beuet. Sijeuem, 2 jeuem dalam siminggu. Tapergunakan lafaz untuk tasyukur nikmat Allah 2 jeuem dalam siminggu. Wahai ayah, wahai rakan-rakan lôn, wahai para pemuda, peue nyang ka brat that? Sijeuem taduek lheueh seumayang Maghrib sampai seumayang Isya inoe di meulasah. Peue nyang ka hék that taduek tok tadeungoe iéleumé. Soe hék ngon tajak u blang, mulai beungoh sampai seupôt uroe, tareumpok péng 100 ribée rupiah. Padahai lheueh Maghrib, ka itamong watée istirahat, taduek siat inoe dalam meulasah tadeungoe iéleumé. Nabi mengatakan, "Huduru majlisil alim afdalu min salati alfi rakaatin, wa iyadati alfi maridin, wa syuhudi alfi janazatin." Datang ke majelis orang alim lebih baik, lebih afdal. Afdaliyah dikehendaki kepada sunniyah. Leubeh le pahala daripada taseumayang sunat 1000 rakaat, tatamah tajak kunjong 1000 droe ureuëng sakét, tatamah tahadiri 1000 boh jeunazah, taduek di sampéng 1000 boh jeunazah, berpikir tentang kematian. Lhée boh macam ibadat nyoe, menghadiri jeunazah, menjenguk ureuëng sakét, seumayang 1000 rakaat, tatamah lhée nyan, tabandeng deungon pahala datang keu majelis ilmu, soe rayeuk pahala? Nabi mengatakan leubeh rayeuk pahala datang keu majelis ilmu. Neutanyong lé sahabat, "Soe le pahala ngon baca Al-Quran, ya Rasulullah?" Neutanyong lé Nabi bak para sahabat, "Ék na manfaat ureuëng baca Quran tanpa ilmu?" Artinya, ureuëng nyang hana ilmu, kandungan nyang na dalam Al-Quran nyoe hana bisa geuambil manfaat. Hana geuteupeue putra nyang na dalam Al-Quran, hana sé geucok manfaat. Sekalipun diri membaca Al-Quran asalkan benar, itu adalah ibadat. Sabab Al-Quran nyan deungon semata-mata tabaca asai beutôi ka jeuet keu ibadat, peue keuh tateupeue arti nyang hana tateupeue teutap jeuet keu ibadat. Tetapi untuk cok manfaat dalam Al-Quran, hukum nyang na dalam Al-Quran, oleh nyan mengerti kisah nyang na dalam Al-Quran, mengerti janji rahmat, janji siksa nyang na dalam Al-Quran, nyan harus dengan ilmu pengetahuan. Maka termasuk baca Al-Quran leubeh rayeuk-rayeuk pahala peue kheun datang keu majelis ilmu. Geujeuet mak droe nyang ka 40 watée, apalagi ka 50. Han ék neuseumayang sunat 1000 rakaat. Han ék neuseumayang sunat 100 rakaat. Han ék 50 rakaat. Geulantoe nyan neujak pat nyang na majelis. I gampông droe, di meunasah droe na siminggu tiga, neujak. I gampông teutangga geutanyoe na siminggu tiga. Peugah bak aneuk, "Aneuk, ka intat lôn siat u meulasah pulan." "Peubuet mak, lôn keuneuk jak beuet nyoe, geulantoe lôn seumayang sunat." "Han ék lôn seumayang sunat. Até lheueh beuet eunteuk neuk kacok lôn siat. Honda uroe nyoe dua-dua boh sapo i rumoh. Peue faedah Honda nyan meunyoe kon duek tajak-jak keunan?" Na pengajian di masjid, lheueh seumayang Maghrib. Seumayang Maghrib ideh masjid. Lheueh seumayang Maghrib duek siat, deungoe ileumèe peungeutahuan. Walaupun teungeut di rang duek nyan, teutap na pahala. Trok watèe seumayang Isya, geuazan Isya. Neuseumayang Isya beurjamaah. Lheueh seumayang Isya neuwoe, siteungoh sikureueng ka trok keudeh u rumoh lom. Ka na pahala leubeh le daripada seumayang sunat 1000 rakaat. Leubeh le daripada neujak kunjong 1000 ureueng sakét, leubeh le daripada neubeupikir teuntang keumatian di 1000 boh jeunazah. Laén han ék tapeubuet. Até geutanyoe maken gleh, óh lheueh nyan pahala keubaikan geutanyoe seumaken jai. Pahala nyan akan meunutup desya. Singoh meunyoe taneuk peugah peubandingan mak watèe uroe akhirat, abang-abang sekalian, desya. I ateueh desya nyoe geutimpa deungon pahala. Meunyoe pahala leubeh rayeuk daripada desya, maka tamong syeuruga. Watèe geutimpa pahala, han abéh tutôp desya, kareuna pahala geutanyoe ubit, maka tamong di dalam neuraka. Seumaken le tahadiri majelis taklim, seumaken jai pahala. Óh lheueh nyan pahala nyan akan menggugurkan, akan menutup desya. Desya nyan adalah ibarat geuratan bagi até geutanyoe. Seumaken le keubaikan, seumaken duroh noda bak até geutanyoe. Seumaken duroh geuratan nyang na bak até geutanyoe. Seumaken duroh geuratan, seumaken gleh deupeue kheun trang até geutanyoe, dan seumaken teubuka até geutanyoe untuk melihat kebaikan-kebaikan. Tanpa ilmu pengetahuan, jangan harap ada kebaikan. Droeneuh mak, bèk neuharap keubaikan bak aneuk apabila aneuk hana ileumèe. Droeneuh ayah, bèk neuharap keubaikan aneuk apabila aneuk hana diberikan ilmu. Seorang suami jangan mengharap istrinya baik apabila tidak diberikan ilmu. Seorang istri jangan mengharap suaminya baik apabila suaminya tidak ada ilmu pengetahuan. Nyan sumber segala kebaikan. Ilmu sumber segala kebaikan. Kejahilan adalah sumber segala kejahatan. Maka lôn sangat menyarankan kepada mak yang muda-muda, ayah yang muda-muda, Neuseumike sipue. Putra sipue, aneuk droeneuh beujeuet keu aneuk nyang taat kepada Allah dan hormat terhadap dua orang tua. Sikureueng-kureueng jih keu aneuk droeneuh beuglah ileumèe fardhu ain. Meunyoe tamat SD neujak jok dalam dayah, iduek lam dayah 6 thon. Na dayah uroe nyoe nyang ka muadalah, hana payah jak sikula, ipeuteubiet ijazah oleh Kementerian Agama. Aneuk miet tamat SD neujak jok bak dayah muadalah, 3 thon iduek lam dayah, ibi ijazah seutingkat SMP, beurlaku ban saboh Indonesia. Iduek 3 thon keu 6 thon iduek lam dayah, iteubiet ijazah seutingkat SMA, beurlaku seuluruh Indonesia. Hana payah ijak sikula aneuk. 3 thon iduek, 6 thon iduek lam dayah. Insya Allah, aneuk droen glah ileumèe fardhu ain. Ijazah dua unkana. Lheueh na glah ileumèe fardhu ain, ineuk jak meurantau, silahkan. Keuneuk jak u Medan, silahkan. Keuneuk jak u Malaysia, silahkan. Kebaikan nyang jih peubuet, droeneuh ureueng syik mendapatkan pahala. Kejahatan nyang jih peubuet, hana lé meuurusan deungon geutanyoe. Tapi bila mana ileumèe peungeutahuan nyan hana tabi, maka kebaikan dan kejahatan nyang jih peubuet nyan akan berakibat kepada geutanyoe mak dan u geutanyoe ayah. Mi dan ayah, para pemuda dan para remaja sekalian, dakwah nyang na bak watèe Maulid hanyalah sebagai ajakan. Ajakan untuk mengajak kepada kebaikan. Ajakan untuk mengajak kepada majlis-majlis ilmu. Nyang keubeh buet geutanyoe tapeurbaiki diri teuh hanyalah deungon pengajian-pengajian. Ileumèe beuna, ibadat beuna, ingat keu Allah Taala bèk tuwoe, insya Allah udép geutanyoe akan gèt. Udép inoe lam donya nyoe akan teunang, uroe akhirat singoh akan bahagia. Karena ka geukheun geutanyoe ureueng nyang teratur agama. Tapi bila udép lam donya nyoe hana ileumèe, nyan pasti hana ibadat. Meunyoe hana ibadat, beurangkasoe jeuet hana seunang. Hana harta bak geutanyoe ureueng Islam nyoe, leubeh jai harta bak Yahudi. Salah sidroe Yahudi nyang paleng jai harta adalah Bill Gates. Bill Gates nyan watèe ikalon aneuk miet meukat koran bak bandara. Karena hana péng bicah, ijok koran keu Bill Gates. Iakui lé Bill Gates ureueng kaya nyan bahwa aneuk miet meukat koran nyan leubeh teunang, leubeh bahagia udép ketimbang daripada jih nyang punya harta sangat banyak. Itamong dalam ureueng nyang terkaya di dunia. Fir'aun banyak harta, tapi udép jih hana teunang. Karun banyak harta, tapi udép jih hana teunang. Apalah harta yang kita miliki? Paling-paling tanoh blang padub na lé, lampôh na padub boh, na toko kadang meusaboh dua. Sementara geutanyoe hana tapiôh-piôh tamita, hana tapiôh-piôh tamita. Bagaimana mungkin kita akan mendapatkan ketenangan tanpa ibadat? Tidak mungkin. Orang yang terkaya di dunia hana ireumpokkan ketenangan, apalagi geutanyoe. Maka carilah ketenangan bizikrillah, dengan beribadat kepada Allah. Beribadatlah kepada Allah dengan ilmu. Maka dengan sendirinya, geutanyoe nyang hana mungkin lé taduek lam dayah. Geutanyoe aneuk muda hana mungkin lé duek lam dayah, hadir majlis taklim. Tanyoe nyang ka tuha-tuha hana mungkin lé taduek lam dayah, tabeuet secara rutin, hadir bak majlis taklim. Mudah-mudahan geutanyoe neuakui oleh Rasulullah sebagai umat. Mudah-mudahan geutanyoe tapeugét perayaan Maulid Nabi nyoe keulah sebuah seremonial, keulah sebuah hura-hura. Tetapi benar-benar kita mengharap dan mendoakan kepada Allah dengan perantaraan tarayakan uroe lahé Nabi nyoe, beuneubi hidayah keu geutanyoe lé Allah, dan beuneubi taufik keu geutanyoe lé Allah. Beuneupeulumah lé Allah nyang beutôi nyan beutôi, nyang salah nyan salah. Dan nyang keudua, beuneubi keukuatan untuk ék tapeubuet atra nyang beutôi dan untuk ék tatinggalkan atra nyang salah. Droen mak nyang ka ramé dalam pengajian, peuramé aju pakat-pakat ngon, beujeuet keu agen keubaikan. Ureueng agam nyang gohlom neujak lam pengajian, neujak. Nya. Neujak. Untuk husnul khatimah, untuk akhé geutanyoe leubeh baik. Awai geutanyoe itam hana masalah. Nyang penting akhé jih beuputéh. Awai geutanyoe keulabée hana peue-peue, nyang penting akhé jih putéh. Awai geutanyoe brok hana masalah, nyang penting akhé jih beugét. Alangkah idolanya, alangkah baiknya dari awai putéh sampai akhé putéh. Dari awai gét sampai akhé gét. Dari awai geutanyoe taat sampai akhé geutanyoe taat. Tetapi pilihan, tateukeudi bak awai itam, beuputéh bak akhé. Tateukeudi bak awai geutanyoe maksiat, beujeuet keu ureuëng nyang tobat bak akhé. Tateukeudi awai geutanyoe brok, bak akhé beujeuet geutanyoe keupada ureuëng nyang husnul khatimah. Mi dan ayah, abang-abang, tuan sekalian, perubahan sangat drastis terjadi. Alhamdulillah, di Pidie rot segi khanduri mantong lagée nyan. Tapi rot segi dakwah atau ceramah-ceramah juga nampak perbedaan. Meunyoe di luar daripada Pidie, nyan meudakwah kadang ka hana lé. Kadang-kadang ureuëng geugantoe dakwah nyan deungon pengajian. Meunyoe na, meunyoe hana ka keuh khauri sagai watée uroe. Meusé bak lôn idéh sendiri, 40 sa boh gampông. Na dakwah 30 malam, 30 boh gampông hana. 20 malam na dakwah mulod hana. Meunyoe na geupeugah ureuëng nyoe nyang keuh tausiah dan pengajian mukhauri watée uroe. Di Pidie mantong na rata gampông dakwah. Tapi rot segi ureuëng jak bak dakwah juga ka nampak perbedaan. Nya, ka le perbedaan. Nyoe até ukeue brat laju-laju, brat laju-laju. Meunyoe ata nyoe brat laju-laju, geutanyoe ngon nikmat Allah pun akan jiôh laju-laju. Maka salah satunya cara untuk tabentengi generasi geutanyoe hanya dengan ilmu pengetahuan. Ilôn mak mulai phon lôn dakwah thon 93. Inti jih berbicara, mengajak ureuëng untuk berilmu. Sampai uroe nyoe. Beurangkapeue tapeugah, umu keunan keu iéleumé. Pakon memang nyan sumber kebaikan. Dan tarkut ta'allum minal kabair. Tidak mencari ilmu fardhu ain itu adalah bahagian daripada dosa besar. Sabe-sabe geutanyoe berkekalan dalam dosa besar. Pakiban watée nyawöng keuneuk teubiet lam badan. Pakiban watée dalam kubu. Pakiban watée bak siratal mustaqim. Dan teuh gampông geutanyoe. Teuh teumpat akhé geutanyoe. Yang seharusnya gampông ureuëng mukmin adalah syurga, neuraka nyan adalah gampông ureuëng kafé. Tabeurangkat dari sulbi ureuëng si agam, tasinggah dalam rahim mak. Dari rahim mak tatreun keunoe u alam donya. Dari alam donya tawoe keudeh u alam barzakh. Dari alam barzakh tabeurangkat u mahsyar untuk mempertanggungjawabkan amal. Dari mahsyar woelah u gampông. Nyang istilah lam kitab. Teuh gampông dua boh, syurga saboh, neuraka saboh. Syurga gampông ureuëng mukmin, neuraka gampông ureuëng kafé. Semoga kaum mak, kaum ayah, para pemuda nyang na di sinoe malam nyoe, nyang na di dalam gampông nyoe khususnya, umumnya seluruh geutanyoe, beutrus dalam hidayah Allah dan beutrus di dalam taufik Allah. Hidayah beuseulalu neucurahkan, taufik beuseulalu neuberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena sebenarnya tidak ada manusia yang sampai kepada kebaikan tanpa hidayah dan taufik Allah Subhanahu wa Taala. Walau tubuhnya sehat, walau tubuhnya kuat, tapi dia tidak sanggup melakukan sekecil apapun kebaikan apabila tidak ada taufik. Nyan sagai haba nyang na bak lôn tuan malam nyoe. Terjemahan ayat, terjemahan hadis, terjemahan kitab nyang ka lheueh lôn tuan baca, dipastikan ilmu. Semoga Allah memberikan kita kekuatan untuk mengamalkan ilmu yang sudah kita ketahui dan supaya ilmu nyang ka na bak geutanyoe nyan bermanfaat. Lôn tuan baca doa bacut. Habéh doa tabaca Fatihah sigoe sapoh. Takasat untuk phala lé Allah Taala pada uji-uji geutanyoe. Habéh nyan tameuseulaweuet lagée sapoh keunan bukti dan cinta terhadap Rasulullah. Semoga Rasulullah Nabi syafaat di hari.